Es considerada como la peor bancada. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, ¿qué tal, no? Fujimorismo es la peor bancada. Pero imaynanpitaq mana rimankuchu chay wakiq llulla runanchikkunamanta. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, ¿qué tal encuesta kunan punchaw publicaykamusqanku? 32% pinsanku chay congresoqa mana valeqmi nispa. Chaynataq riki nichkantaq kaypi según encuesta Perú Libre chaypis 22llapiña kachkan. ¿Qué tal? Willakuy chayna wawqillaykuna pallaykuna chayamuchkan, a ver kay urachanman imanintaq. Ah, chaypitaq kachkan kay bancada Perú Libre y Acción Popular, paykunapas manas kachkanchu. Allinmi allintam llamkachkankichik ni llaqta partimanta. Mana. Aunque ñuqa kay programapi nirqaniña kaynam kay wiraquchakuna, congresistakuna nispa nirqaniña. Wakin especialista wawqillaykuna pallaykuna chay datos nisqankunata analizaykuspa riki paqarinmanta chaqchurimunqakuña riki. Hinaptinqa kay kay hayka congresistakuna, a ver, congresista de Dina Boluarte, Perú Libre. ¿Qué más? Para irnos ya, ankachkasqaraq hora ñuqa tukurunanchik nirqani. En segundo lugar está Euclides. Euclides nichkanchikñachus. Segundo puesto está, a ver, huk sutitaña kaypi lichkasqani. Perú Libre con 22% de retraso o desaprobación otaq riki mana allin ruray. 32% es Fuerza Popular, el Congreso más peor, peor. Chaynata niwachkanchik Acción Popular 11. Entonces kay tawan tawan bancada del Congreso kachkan totalmente desaprobado. Fuerza Popular, Perú Libre y Acción Popular. Y hina chaypitaq kachkan mama Dina Boluarte riki. Kay Perú Libreman pertenecesqanrayku desaprobacionniyuq wawqillaykuna pallaykuna. Dice, según kay publicacionman hina nichkan, es el Congreso más desaprobado, más corrupto, más imakunatawan kaypi niswanchik, ya riqsinchik yachanchikña imayna qaykayna kasqankutapas rikaw. Pero chay rimasqallanchiktami kaypi riki chiqapchamuchkanku rikaw, allimanta organizaykuspa riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, a ver kay urachampi ima nichkantaq. Ajá, peor congreso de los últimos años, Fuerza Popular. ¿Qué tal encuesta? Oh? Kaywanqa ima nichkan kay mama Keiko. Chayanchik evaluanqa, bueno, ñuqa risaq hinatinqa mana pipas votawanqachu nispa rikaw. Y tayta Alberto Fujimori nichkan ya como ñuqataqa riqsiwanku por chino, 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 hinapi votachaykuwanqaku nispa. Hinatinqa posiblemente rinqa como candidato chay chino Fujimori, aunque mana China llaqtayuqchu payqa rikaw huk llaqtayuqmi. Bien, saluditos para los amigos del programa. Kachkasqaraq, kachkasqaraq kay urachampi rimarinapaq. En caso de Mama Boluarte. Mama Boluarte wawqillaykuna pallaykuna rantikuykun chay relojta, chay Rolex nisqanta, ancha, ancha preciopa chaninta. Chayta rantikuykullan riki, hinatinmi riki publicaykamuspa nichkanku imaynam chay warmiqa rantikuykunqaqa chay tanto tanto qullqipa chanintaqa nispa riki. E incluso chay Rolex nisqan chay markayuq riki chaysi cuestakullan riki. Chaytas apakachan riki makinpi riki, chaypi rikuruspaya chay publicaramunku riki, rikurunku makinpi. Pero imanintaq kay mama Dina? Kaytaqa riki rantini qullqiypa chaninwanmi, qullqiymi cuestawan nispa. Pero según Oficina de Procesos Electorales, chay Rolex riki manas marcachisqachu. Rolexniypas kapuwachkanmi nispa. Tinkunachkanku kayqa es desbalance patrimonial nispakunaña. Nichkankutaq como mana riki pay nirqachu Rolexniypas kachkanmi nispa, tinqa chaytapas delito kachun nispa nichkanku rikaw. A ver, kay Rolex, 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 hablando del Rolex, wawqillaykuna pallaykuna, chaynaya marcayuqya kay reloj riki. Ancha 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 qullqipa chanin. Achka achka qullqipa chaninmi kay Rolex. Pay nin ñuqapa qullqipa chaninmi chayqa nispa, pero wakiq mana creechkanchu. Llullachakuytam yacharun riki. Chiqaptapunis qullqinpa chanin. Chaytaqa riki autoridadkuna riki qhawarinanku rikaw prácticamente. Incluso riki chay proceso electoralpaq imaykichikunam kan nispa tapuptin mana riki chay Rolex rikurirqachu. Kunan chayllaraq rikurirun. Vamos a seguir hablando, wawqillaykuna pallaykuna kay Rolex ninmanta. Astawanqa riki último último mensajecito kay kachkan riki. Periodistas. Periodistakunatapas manan llamkananta dejanñachu policiakuna. Asociación Nacional de Periodistas del Perú nin policías huk periodista masillayta qhariaramusqa makinmanta hapiykuspa. Está prohibido, prohibido grabar nispa. Anchaymi kay willakuy lluqsirimun riki. Y kaypitaq kuskanchakunchik kay wiraqochamanpas. Kaypitaq riki. Bueno, denunciata chayarichisunchik rikaw, chayarichisunchik denunciata, denuncias públicas. Pitaq kay periodista, periodista Francisco Córdoba Guamaní. Payta riki qhariaru. Aquí estamos controlando y chay controlanakamaqa cortakaramuptinqa ya huktaña rimarachillanman ya que porque aquí estamos analizando, ¿no? La red. Bueno, chayllachi kanman karqa willakuy, achka achkaraqmi kachkan, pero paqarinkunapaq riki dejaykullasunchik kay willakuykunata. Bien, ahora sí nos vamos, nos vamos. Yanqakunatan kay internet qhawasqaypi, controlasqaypi rimarachillawan. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.